Heddiw, dwi am dangos iddo chi sut i wneud cwningen, bach Pasg, gall fod yn anrheg bach i brawd eich chwaer. Be fyddwch chi angen ydy hen hosan glân, reis, 3 elastic band, siswrn, permanent marker a ribbon. Ia. Be chi angen wneud i ddechrau ydy cael gwydr a rhoi yr hosan ynddi. A da ni roi reis yn y hosan. Chi'n gweld? Trio byd yn y mes. Eisiau bach mwy mewn o fanna. A wan, i reis yma. Da ni eisiau elastic band gynta i clymu top y bol. Mae eisiau gwneud hwn reit dyn fel bod y reis ddim yn gwmpo allan. A wedyn, wrth i ni wedi gwneud hynna, da ni eisiau pinsio bach ar y pen i wneud cwmffon bach. A clymu hwn eto efo elastic band. Da ni eisiau gwydr eto a rhoi mwy o reis fel da ni'n creu y pen. Da ni eisiau bach llai na tro diwetha. Ni weld yw hwnna'n edrych fel. Eisiau bach mwy. Unwaith da ni'n cael seis y pen da ni'n hapus efo, mae eisiau clymu yn dyn efo elastic band arall. Dach eisiau gwneud hyn mor dyn a dach chi'n gallu er mwyn sicrhau bod y reis ddim yn gwmpo allan. Chi'n gallu gweld beth yn dechrau dod? Wan, da ni eisiau torri y clustia. Felly, da ni'n eisiau clustia rhy hir. So, torri ar draws. Da ni wan eisiau torri lawr, so bod gen ni ddwy fflyth. Wedyn, da ni eisiau nôl y ribbon. A da ni eisiau clymu hwn round front. Hwni. Gallwch chi wneud bow bach os da chi eisiau. Ond mae bysedd fi'n fideo. Felly na ni. Wedyn, da ni eisiau nôl yn permanent marker. A rhoi croes bach y trwyn. A dyna ni!